Alungset pa chu achan jouna ding chun ama jong kihambol in, lekha jong hasim in asim in, achainan ama jong nungah melhoi tah khat ahung hi in, ahung lolhing in, adeichat pa toh chun alungtup man chu amolso tai. Hello loite ho, nabon uvin nikho pha. Tuni nikho a thusim isei ding u chu ahile, Crazy Little Thing Called Love, Thai love story chu ahi in, thusim nomtah khat chu ahi in, adeh a numei ho tamjo in hiche film jong hi navet kha diu kagingmo in, vekha jong leu chun avel a nahin vet kit dingin kahin tem uvin, ipi hile thusim chu pan jeng u hite. A film hung kipat chun nungah chapang khat, class 7 sim khat chun amaho senior ho pasal khat Chun kiti chu ana deicha in, hiche nu min chu ahile Nam ahi in, aloi numei thum toh chun ama chu ana kivop ji in, aloi ho min chu Gi, Chir le Nim ahiuve. School kikhen seh le Nam chun anu hi tourist ho Thailand gamsunga hung ho chu agina ding ho suhtup ji ahi jeh chun Nam jong chun anu chu kithopi ji e. Anao aneo numei khat jong um in ama toh chun phat chunse in akina ji lhon e. Nam chun Chun chu adeichat jeh chun Chun chu aumna mun tin chan chu ajui ji in guhthim in ana vel hi ji e. Chun jong chu khat langa chu ama jong football them tah mi ahi jeh chun nungah ho dinga chu ngolna phatah khat chu ahi e. Pasal pa ma mi minthang mi lak ahile numeinu chun Nam chun Chun chu ana hou ngam ji poi e. Nikhat jong Nam apa neo jong chu a in uva chun ahung vahlut e. Nam apa neo toh Nam apa hi America a natong ahi lhon in, kum jat ham khat jouva apa neo ahung kile chun apa neo jong chun a insung mite koma chu, napa in nangho loi hi koitabang exam a mark sangtah ahin mu aum le America a nahung nadiu ticket kahin thot ding tin napan asei e tia asei phat chun Nam jong chu America a che a apa toh kimuto ding chu athanom lheh jeng e. Ajeh chu apa toh kum 5 lang kimuto lou ahi phat chun aman jong lekha hasim a kasim a nikhat teng le class kahin top ding ahi tin hilai chun akitep tai. School langa chun Nam le aloi ho jong chu student dang ho chun ahin nuisat uva ahin kidelpi vot phat u chun Chun jong chun ahung kham in ahile Nam jong chu akipah val in Chun chu gift khat chu apeh in ahile Chun jong chun numeinu chu ana he in amin chu Nam tia ahin kouvin ahile Nam jong chun adeipen pa Chun chun ama min ahet phat chun akipah lheh jeng in hiche ni chun alam nilhum kei jeng e. Hiche ni jan chun Nam le aloi numei ho thum ho jong chu Nam te in a chun akisuto uvin, pasal ho iti kideichat sah dem ti lekha chu asim uvin ahile Nam vang chun hiche lekha ho hi jou thu hi bouve tin ana tahsan poi. Hinlah aloi ho thum chu Nam te in a chun ahung uvin, hilai chun hiche lekha chu asim uvin, Nam jong chun van langa chu star chu ave in, star akitol khat chu akhut na chun akoh in ajui lele jeng e. Khat langa chun Chun jong chu jingkah a chun football kichep pet chun aloi pasal khat jong chu ama koma chun ahung in Chun koma chu photography lim lah contest um ding ahin hung jao vo tin asei e. Chun chu photography lim lah chu athanom e, hinlah ama hi football them tah mi khat chu ahi e. Chun apa jong hi football peh them minthang tah khat chu ana hi in, hinlah amaho in jong tournament khat vei apeh nauva penalty apeh na a chun ama hin ana khum le amaho team chu hat diu hin, hinlah penalty ana khum khel jeh chun, Chun apa team ho jong chu ana nom uvin ahile, hichan gei chun mi tampi in ana muda uvin, tuni gei hin Chun jong chun apa penalty peh khel chu akichat peh jeh chun, tuni chan gei hin penalty hi ana peh nom pon, football club jong ana jao nom poi e. Nam le aloi ho jong chun lekha asim doh dungjui u chun pasal pa kideichat sahna dinga thil idea ho agong ji uvin ahile, a idea u chu ana lolhing jou ji pouve. Ajeh chu amaho jong Chun koma ache masang u chun numei khat Faye kiti chu Chun masanga chun ahung um ji teng le a plan u chu alolhing ji poi. Nikhat school kikhen jong chun aloi ho thum jong chun Nam a gari chabi chu apaimang peh uve. Ajeh chu Chun in Nam chu amu teng le a gari chabi umlou amu teng le gari a chu ama gari a ahin poh a, Nam chu athah dem tin agel uvin, hinla hiche ni chun Faye jong chu Chun amasanga chun akeng kibil lhep dan a ahung um phat chun, Chun chun Faye chu agari a chun ahin po phei in, Nam le aloi ho jong chun bol ding helou man chun akitol u chu alhum gei jin ave tauve. Phat le nikho hung che jingin Nam jong chun class 8 ahin sim tai. Aloi ho thum jong chun Nam toh Chun chu akinaina dinga chun plan chu agong jing uve. Nikhat chu ama jong ahoi be chehna ding chun aloinu jong chu not tah chun anot uvin, amai ho jong face wash a asop peh uvin, ai-eng po a chun ajun uvin ahile nilhah lang chun vangphatpi in themkhat chu amel ahung hoi dopin ahung vah jep e. A school uva jong chu club tampi um ahin, kum thah ahi toh lhona chu club ma dinga jong chu member mi tamtah chu ahol uve. Drama club ma lamkainu chu Miss In ahin, drama lang hi ana min phao poi. Dance club hilou le lam club ma lamkainu min chu Mistress On ahin, amaho club hi club min phao tah khat chu ahi. Nam le aloi ho thum jong jaonom jeh chun dance club lang chung chun langa chun ache uvin ahile, lai chun Chun jong chu ahungin camera a chun mi akap lele jinge. Faye jong chun Chun chu lim kilahpi nom jeh chun akihoulimpi in, guhthima chu lim lahsah ding atin ahile, hilai chun Nam jong chun lima chu jao teitei ding ago in, guhthimin ahet lou kah chun aga dodoh e. Lai chun Chun jong chun Nam chu themkhat ana ngou jep amu chu aseipeh in ahile, Nam chu ajahcha lheh jengin, hinla kipah jong akipah lheh jenge. Kipah val phat chun Faye aloi ho toh Nam le aloi ho jong chu hilai chun ahung kisonto uvin, ahung kidel tauvin ahile, Miss On jong chun hiche holoi jouse chu dance club ma chu jaosah da ding ago in asol doh tauve. Hinla Faye le aloi ho chu amel u chu ahoi jeh chun dance club ma chu aphatchom ding jeh chun aumsah kit tauve. Nam le aloi ho thum jong chu hotel a chun atou uvin ahile, Miss In jong chu lai chun ahung vahlut in, ama hi drama club ma lamkainu min chu ahin, Nam chu hero nu a pansah ding agot in ahi, ajeh chu Nam hi anu in tourist ho kithopi jina a chu English pao ana ha man ji jeh a chu English athep jeh chun, amaho drama tho ding chu ahile Snow White and the Seven Dwarfs kiti drama chu ahi e. Mi tampi in lamna dance club ho hilou le dance a performance abol u chu mi tampi in aga ve jin, hinla amaho drama tho vang chu mi lhomcha khen in bou ahung ve ji e. Chun ma chu drama atho nauva chu Nam chun amu lou phat chun atha ase jenge. Hinla Miss In jong chun a student ho chu phatecha atilkhouvin hiche drama hi hung viral ding ahi tin aseipeh ji e. Nam jong chun show masa a ana man u apple chu ana kikhet pop amu in, hiche apple chunga jong chu lekha khat letter ana kijih chu amu in, ama jong kipah lheh jengin, hinla aloi ho toh chun akhul khul uvin ahile, amaho drama thona a jong chu pasal ahoi a hoimo khat jong chun apple ana ne jing jin, hichepa chu hi ding ham tia agel uvin, amaho chu hiche apple chu koi neh ham tin adon kit tapouve. Ajing nikho chun Chun koma jong chu pasal khat Top chu ahung phei e. Top hi koima dang hilouva, Chun aneo laiya patna ana kivoppi aloipa ahi e. Top jong chun a school uva numei ho chu ave in ahile adei thei lheh jenge. A school uva chu Nam jong chu ana ngou a, drama ama ahung viral le ama jong hi mi minthang tah khat chu ahung hi thou tai. Top le Chun jong chu hotel a atou lhon pet chun TV a chun amaho Snow White and the Seven Dwarfs kiti drama chu akitho chu ahung kilha tan ahile, Nam chu amu mu chun adeicha lheh jengin alungset lheh jeng tai. Phat le nikho hung che in ahile, Nam jong chun class 9 ahin sim tan. Chun le Top ho jong chun nikhat football peh niuva chun penalty pehna ding aumin, hiche phat chun Top jong chun Chun koma chu penalty chu peh u tia asei tan ahile, Chun chun apeh nom poi. Ajeh chu aman apa khanglai a patna penalty ana peh khel a pat chu tuni chan geiya hi penalty peh ding chu akicha jeng tai. March past bolna jeh a numei ho alamkai teni jong chu nikhat chu Top chu photo lim kilahpi ding chun ahung kichu lhonin, Chun chun lim alah vot phat chun amani chu akichu lhonin, Top lim kilahpi ding chun march past a lamkai teni jong chu akina jeng lhon tan ahile, hilai mun chun Miss In ahung vahlut in hiche teni chu akhamin ahile, Miss In chu nasatah in akisuhkhah lo tai. Ateni jong kinah phat chun alung ahangin principal pa jong chun Miss In koma chu march past a dinga lamkai ding hi numei chom kilhen to tin aseipeh e. Miss In jong chu building chung langa chun ahung tou tan ahile, Nam chun badminton chu sangtah a ahin se tou chu amu phat chun aman jong Nam hi ahat lheh jenge, hijeh a chu drum major a dinga hi pansah taute tin ahin sei tai. Drum major hi nahet lou maithei u hin, video a jong nahin het diu hin, hinlah Kangpokpi SFS Daily School a chapang khat in ahin le ji, ama in abol tabanga ahin bol ding ahi. Nam jong chun agel tabang chun march past ga lamkai a band baton ga hi ding chu ahin try tan ahile, ahah lheh jengin, mol chu aleh tou ji tan ahile, ahung kile kit ji tengle ama chu ana jam mang ji tai. Hinlah ama jong lungneo louvin aloiho panpina jal chun akithip chuh chuh jing ji e. Nikhat jong chu kithip chuhna a chu principal pa jong chu alu jep kha deh chen in, Miss In jong chu alu khatvei jep kha deh chen e. Principal pa jong chu akicha val jengin, Nam hi baton chu ale ji chu hilda to, ngahsah to tin aseiyin, hinlah Nam chun alolhing thei ding kihet jeh chun akithip chuh chuh jing jin, mun theh mangcha in ama chu akithip chuh ji e. Jan geiya chun akithem chuh jin, nikhat jan jong chu Chun le Top ho jong chu football peh kit tauvin ahile, penalty ahin mu u chun, Chun jong chun penalty chu apeh nom kit pon, Top jong chun peh u, peh u tia asei phat chun, Chun jong chun penalty chu apeh tan ahile, goal chu akhum in ahile, Top kithopina jal chun penalty jong ahin peh ngam in, hilai chun coach pa hihen lang, Chun apa jong, a insung mite jong chu akipah lheh jeng uve. Sport festival ni jong chun student pasal ho jouse jong chun Nam chu avet nom thei lheh jeng uvin, Top jong chun Nam chu ana vet nom lheh jeng tai. Valentine's Day ni chun Nam jong chu gollhang tampi a konin chocolate amu in, hinlah aman jong Chun in chocolate eipe dem tin acheck vang chun Chun min vang chu ana jao tapoi. Chun jong chu classroom a chun pahcha khat ahin choi in ahung lut tan ahile, Nam jong chun Chun hin eipeh vun tante tin akipah lheh jengin, hinlah hiche pahcha ahin choi chu Nam aloipa Top in ahin choisah joh chu ahi phat chun ama jong nopmo asa kit tai. In alhun chun bag a chun lekha khat amu in, hichepa chun jingteng school a kimuto hite tin ana kisei e. Ajing nikho chun Nam jong chu aseina muna chun agache in ahile, Chun chu ahung phei phat chun ama chun Chun hitam tin akipah lheh jengin, hinlah hilai mun chun Top chu ahung vahlut in, Chun chun Top chu ahung ngah ahi e. Hilai mun chun Top in jong numeinu koma chu alungsetna thu chu asei tan ahile, Nam jong chun ima seilouvin thipbeh boh chun adalha tan ahile, Top jong chun nom ahitan te tin ana gelin ana kipah lheh jenge. Summer vacation ahung lhung tan, Nam le aloiho jong chu aloinu Chir birthday ahi jeh chun, Chir birthday manna ding chun cake choh ding ago uvin ahile, Nam jong chu ana jao thei tapoi, ajeh chu ama Top le aloiho toh chun gama chu summer vacation agaman tah jeh u chun, Nam chu chenom ache ahipon, hinlah Top toh chun kivop a, Top toh chun kivop tengle Chun akoma chu aum thei ji ding adei jeh chun Top nung chu ana jui tai. Nikhat jong lei chunga chun Chun le Nam chu akheu lhonin ahile, Top jong chun neh ding ahin choiyin anekhom uve. Hinlah ahung dindoh u chun leiya chun numeinu in jong akeng kibil lhep tan ahile, hilai mun chun Top chun Nam chu ahin poh e. Nam chun Chun in eipoh diham tin ana kinep vang chun Top joh chun ahin poh e. Vacation kichai jou chun Nam jong chu Chir te in a chun agache in ahile, aloiho jouse chun adalhah in Nam chu kivoppi nom tapouve, achaina chun ama jong in langa chun ahung kile tai. School langa chun Nam jong chu aloiho chun akivoppi ji tapouvin, hiche phat chun Top, Chun, Pin le aloiho toh chun adangho toh chu achun akivop ji tauve. Nikhat jong amaho group chun bonfire amang uvin, Nam jong chu akipah lheh jenge, ajeh chu Chun koma chu noptah a um thei jeh chun, hinlah Top jong chun numeinu abeng chu ahin chop tan ahile, numeinu alunggel chu ahung kikhelin, kabolkhel tai ti chu ahin kigeldoh e. Top in jana numeinu in langa ahung thah chun, Nam jong chun Top koma chu ngaidam kithumin, nei ngaidam o, kei bolkhel joh ahi e. ken nang loi le gol phatah a dinga bou kana gel ahi, nangin nei lungset e, ken vang lungset dang kanei tai tin, pasalpa koma chu ahin seipeh tai. Ajing nikho chun Top jong chun Chon koma chu alhasetna thu ho chu aseiyin, Chon koma jong chu ken Nam hi kalungset e, Nam toh hin kidei hih beh u tin Chon koma chun asei tan ahile, Chon toh chun Top jong chu loi phatah khat hi hon jeh chun Top jong chun, Chon jong chun Top koma chu olmo hih u, olmo hih u tin aseipeh tai. Nam jong chu Top le adang ho toh chun kivop ji lou phat chun achangseh a chun kivop ji tai. Nikhat Chon jong chun class 12 ahin chai chun in langa chun akile in ahile, apa loi ho jong chu hilai mun chun ana um uvin, amaho jong chun pasalpa chu Bangkok a puiya football club khat a jaosah a suhminthang ding chu agot ahi. Hinla hiche semester hung kichai lang chun Nam jong chu aloi ho thum koma chun agache in, amaho chu apat a chun akihou nom pouvin, hinla Nam chun aneo lai uva la ana sah khom jiu chu ahin sa tan ahile, aloi ho jong chun ahin jui uvin, hilai chun akap uvin, athah beh in amaho jong akivop kit tauve. Nikhat chu Nam aloi ho jong chu Nam koma chun ahungin, school uva top 1 a hung chu nang nahi tai tin ahung sei uvin ahile, Nam jong chu kipah lheh jeng tai. Ajeh chu ama jong New York gamsunga apa koma chu che thei ding ahi phat chun, aloi ho thum jong chun Nam koma chu chaina dingin Chon koma che inlang, nalungsetna thu gasei to, ajeh chu New York a nache tengle akal kiti, nakimuto kit lou diu te tin asei tan ahile, ama jong anom tai, ajeh chu amel jong ahoi tan, lekha jong athep phat na chu themkhat jong ahung kisong jep tai. Graduation day ni jong chu ahung hi in, student ho jong chu achaina ahi phat chun uniform a chun sign kibol to uve. Chon jong chu swimming pool langa achanga ache phei chu Nam aloi hon amu phat chun Nam jong chu hilai chun asol uvin ahile, Nam jong chun pasalpa koma chun alungsetna thu chu agasei tan ahile, Nam jong chun pasalpa sangkhol a chu pink min ana kijih in love sign um phat chun, Chon toh chun pink chu akingai ahin hetdoh phat chun ama jong nopmo asah in, amit a kona lonlhi alon vang chun ama jong kihetmosah tah in, Chon koma chu apha e, pha e, phatecha kicheng hon in lang, cha jong tampi nei hon in tin ahin dalha tan ahile, ama jong alungchang hoilai um ham ti ahet lou phat chun swimming pool a chun akile lut in, pasalpa chun akaidoh in, olmo lou tah dan chun ahung phei in ahile, pink toh chun akitoh in, ama jong pink chu koi in lhasetah in akap in, chomkhat jou chun adalha tai. Chon jong chu hiche ni chun in agalhung in ahile, football club team ho ana um in, amaho chun pasalpa chu Bangkok a apui ding u ahitai. Chon jong chu a album chu agave in ahile, a album a chun Nam alim tampi chu ana um in ahi. Hilai a kona chu hetdoh thei ahile, Chon in Nam hi sotna pat a ana lungset ahi. Drama atho uva apple ana kine jong chu Chon in ana ne ahin, hinla ama mimol ahi jeh chun alungsetna chu ana seidoh ngam pon ahi. Valentine's Day ni jong chun numeinu chu chocolate khat ana pe e. Bangkok ama jong ache masang chun, Chon jong chun numeinu te in maiya chu ama lim alah ho jouse jong chu akoipeh e. Kum 9 jou chun, Chon jong chun chapang naosen khat chu ahin pom in, hiche naosen chu Chon achapa hilouvin, Pin achanu chu ahi. Pin jong chu ji ana nei in, cha khat ana nei in, hinla ama hi ajipa toh chun boina jeh in ana kikhen tai. Achaina scene a film a chun Nam jong chu TV station a chun interview abol uve. Ajeh chu ama hi New York a fashion designer minthang tah khat ahi phat chun, Nam jong chu Thailand gam a chun ahung kile e. Anu toh kimuto nom jeh chun interview abolnauva chu pasal khat, ahet khah lou khat jong chu interview bol dinga chun ahung doh in, hichepa chu koimacha dang hilouvin Chon chu ana hi e. Nam jong chun Chon chu amu phat chun akipah lheh jeng e. Chon jong chu football la pension ana hi jou chun ama jong hi photographer minthang tah khat chu ana hi tai. Amani jong kum ijat ham khat jouva hilai kimuto hon chun alung hon hel lheh jeng in, Nam jong chun Chon koma chu ji nanei tam tin adong in ahile, Chon in jong kanei hih lai e tin asei in, nang Thailand a nahung kile ding kana nga nga jing ahi tin aseipeh tai. Hichun amani jong kipah lhon lheh jengin, hilai chun ahung kidei lhonin, achainan kicheng lhon tai. Hichan chun thusim chu akichai e. Hiche thusim a kona chu hetdoh thei hile, nalungset khat nangailut khat um le, seidoh jengin, naseidoh lou le, phat le nikho hin nanga jing lou ding ahin, hijeh chun geisang kha thei ahi. Ken jong hiche film hi kaneo laiya kana vet na chun, hiche film hi dih kasa val jengin, kalungset nu koma kalungsetna thu kana seitan ahile, vangphatpi in tuni kho gei hin ei block in eihou tapoi. Hichan chun thusim chu kichai in, aban video teng kimuto kit taute.